Buenas tardes amigos y amigas, le estamos presentando un video más de un arado de mano. Esto se hace de una antena parabólica de Sky, y esa es una pala la que tienen para que entierre y abra terreno, si remueva la tierra. De ahí para allá es de madera, vea.